Kedamtang Karbi Anglong along Prime Minister kevang ahut BJP atum hemprek alam ningje kangkedet ajok penang BJP abui ingrai nanglo. Sonsi kedamtang Aru niphai 29 arni Longni a-PS adim APHLC pen mei ingni ponlo. Bangso along Langherang PS lapen Sikari Ingti Sarongpi arong Three Star PS along suri suri sose amuluk chetongdun. Sonsi Sikari Ingti a-PS along BJP Congress abui ingrai ponlo. Rong asar pen danglok rat aso atum APHLC asong along chepa-okdunlo. APHLC along pi apotsi chepa-okdun nangkok ma athe BJP sorkar rat aphan kachongthui chorai penlok tovar nangpipo pu bonta BJP sorkar charidet pen Three Star atovar nanglangtha lapen hemprek alam ningjeje bom ehem athiko vangplut ahut ta hemprek alam ningje kangkedet ajok komantusi hangtheklang. Lasi nelitum BJP along kedodundelo, chobai atumlo ning ingsamselo. Hoklo, pini ladak Langherang a-PS, madangte Mohiram Rongpi arong, labangso LP school a-field athengno along sitame rat kachitu pini abangke theklonglo, pi apotsi bi labangso rat kachitu ma ke APHLC akemang ke khei aphansi kemang, labangso khei a-future aphan halabangso mesen nangji pusi pini ke sarpi sarpo aklimang pha riso ejang abangke pini labangso mei ke 300 sose labangso mei along ardi nangpidunlo. Ingjedun thek abang, kachesong thek abang. Jo laso ajoine lam kethan kepajume pen lapen ke kijume chot ta kali, ahokpet ahokpet si lam kevoi kedo. Lam kevoi kedo pensi monit atum aning kedok si nelitum ke tangka poisa nangne, dak nai camping ke. Tangka poisa le kethe kali, hor ok le kethe kali. Nelitum ke khei aphan chinghon do, khei aphan cherai ingtung do. Lapen mo niso nisu ta lason thakthak si rengdok rengni do nangji pusi nelitum laso kematha si APHLC aphan ke kacherap kachetodun. Pen Congress pen pi apotsi vang nangkoklo. Congress atum kangvai kechokche apotsi che-o nangkoklo puta pherangke karju ahut pachinidun. Kadokave bang 33 sose atum chingbedun. Pini loksi neli Habe Kro lapen Thowang Rongpi, lapen ke dak Langherang, lapen ke Udhorjan, non ako elong dothulang, labang ke Three Star, matangte Sikari Ingti PS. Labangso palong thom palong, palong phli pho kedo amei along pensi klardak chinilo je ongdung Phuloni constituency ke APHLC a-party pensi ongdung a-vote 7000 sose a-vote abang ke longpo. Phuloni constituency ke APHLC si haivekpo pusi neli ning thedam. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.